this one I need money like this, God abeg. Abeg, I go call you back. I go call you back, abeg. This one wey this girl dey talk about dey go like this. Na wow. So they don't need help. Well, I don send almost 600 million to my friend wey dey Canada. Make he bring my goods. Then make I call am, make I call am. Since he don buy 200 million naira, make I tell am make he send the 400 million so I go use am send to the. Hello, Chukwuemeka. Abeg, since you don buy that goods of this thing, 200 million, that 400 million wey remain, abeg, abeg, send am, send am. Because I hear somebody now dey talk say they go need helper. Need somebody wey go help am. And I wan send this thing, send am, send am, abeg, abeg. If you hold my account number, you hold my account number. Oya, send the 400 million for me, abeg, abeg, abeg. I dey wait, I dey wait, I dey wait. Ah, that's why I trust this guy. Okay. Make I call Davido now, make I call Davido. Hello, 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 Davido, abeg, abeg, say, yes, na Chimes dey talk. Na Chimes dey talk. Abeg, help me, help me. Mercy of the Lord, come down. Send me account number. Send her, send her, send her. Okay, okay, okay. I don see, I don see, I don see. Okay. Wetin I go do now? I go transfer this thing. Make I transfer, since I wan use 100 million take pay my container. Wetin I go do now? Make I give am just, make I give am 200 million. So I go take run the thing wey I wan do. Okay. Hello, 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 Davido. I don send the money now. I don send the money now. I don send the money. Yes, yes. You don see am? Okay, okay. Okay. No problem, no problem. No wahala. Just use am help yourself. No wahala. No problem. Okay.